Ça c'est juste. Henri Ar gwashañ tra eo ar brezel. Soñj 'peus, Laou? Ya. Touet? Touet. E skol Diwan an Oriant emaon e CM2. Netra ispisial met un devezh degaset oa bet gant Youenn un dra dreistordinal. Un dra n'emañ ket ar gwir da gas da skol. Ur gwir flatrer eo Ronan. N'eus ket moaien da fiziañ ur sekred ennañ. Bewech eo ar memes tra. Pep hini a anvez dija an teñzorioù burzhudus a vefe dizoloet. Marteze a-drugarez d'ar benveg-se. Ewen e wele dija ar sac'had madeoù. Malo a hunvre en ur c'hofrad diamantoù ha maen pouezus. Ha me, 'grede e vefe marteze diskoachet ur c'hofr-eskern dinosaor. Abaoe ur mizvezh bremañ e furchomp an dorgenn o lakaat ar skolaerez da gredañ emaint o leurzhañ gant ar re all. Diskoachet hon eus e-giz-se drailhennoù gwer lemm, kanetennoù kollet, restachoù houarn kozh, maen prizius, teñzorioù a bep seurt. N'eo ket bet aes da chom aketus er c'hlas. War spered an holl edo skeudenn an teñzor. Ne dremene ket buan an amzer. Enoeus eo ar gentel istor. Setu, torret eo ar reolenn skouer. Plijet e vo e vamm pa c'houlenno diganti prenañ unan all. Strilhenn ebet gant e loen, neuze naetet oa bet ar voest gant mañchoù he mantell. Laouen e oamp ha ne c'hoarveze ket alies deomp da skrivañ er c'haier bizskrivañ. Bizskrivet e oa bet ar gemennadenn war urzhiataer ar c'hlas ganeomp. O c'hortoz ar respont e oa chomet ar fuzuilh er c'hlas 'barzh ar voest. Hiziv hon eus bet ur gaer a souezhadenn er skol. E-kreiz ar gentel ez eus bet skoet ouzh an nor.